Wandisamala, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, ondisamala, wasunga moyo, eya, samagona tulo, eya, sadzandisiya nendekha, ondisamala, ondisamala, wandisamala, eya, samagona tulo, eya, sadzandisiya ine ndekha, osunga moyo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 13 August 2024, ulendo subtopic changu. Tiwerenga mawu a Mulungu m'buku lija la Deuteronomy chapter number 28 verse number 1. Mawu otsogolera: madalitso pakumvera pawo. Verse number 1: Ndipo kudzali, mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu mwachangu ndi kusamalira kuchita malamulo ache onse amene ndikuwuzani lero, kuti Yehova Mulungu wanu adzakukulitsani koposa a mitundu onse apa dziko lapansi, ndipo madalitso awa onse adzakugwerani ndi kukupezani mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu. Tipemphere. Mulungu, tikulemekezani komanso kukupasani ulemu Jehova mnthawi iyi. Tilankhuleni, tilimbikitseni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti honeymoon. Buku la Deuteronomy, zinthu zikubwerezedwa mochita kudzitambasula kwambiri. Ndipo dzulo, according ndi Baibulo, akuti munthu ukangokwatira kumene usamakhale wakamwendo njira, usamakhale oyendayenda. Ndipo Baibulo achita kutsindika kuti akakhala kuti ndi msilikali wachitetezo, asatumidwe kupita ku nkhondo, asapite kunja kwa dziko, sakuvomerezedwa kupita nawo ku DRC mpaka na chitatha chaka. Sidzori ndiubwera, ndiupeza, ndiupita mmangochimu, ndiupita akaona mzanga, ndiubwera, ndiupeza, ndiupita mphalombemu, ndikaone ngati mpunga wamera, ndiubwera, ndiupeza, ndiupita kulowa Shire, ndikaone kuti kodi mafloods akamadzaza madzi amabwerera pari. Aa, Baibulo nakuti ukangokwatira kumene ukhazikike nthawi yapadera ndi mkazi. Ndiye malemba ndakuti mumpase nthawi yapadera, osati ntchito zomulimbira, aa, akhale pa ufulu kuti akwanitse sangalatsa mkazi amene amukwatirayo kwa chaka. Kwa chaka akafuna kupita ku nkhondo, akafuna kupita kaweka kwina, akhoza kupita, koma chaka chipite, chaka chithekaye muli naye limodzi mkazi. Ndiye ndemanga zimene dzulo zabwera, omvera, dzulo kwabwera ndemanga pena pena pena, mzimayi akulira mene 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 banja lachidachitira. Wina anafika ponena kuti, "Abusa onga ngati mwaona ine banja lathu kungodalisa." Pomwepo bwana kwati mwamunanga kuti choka upite dziko lakunja. Anatha nthawi yayitali. Wina anena kuti amunanga tangodalisira mkhala miyezi 2, mpaka na pano sanabwere. And dzuchitika, believer, zimenezi zapangisa mabanja ambiri kugwedera, zimenezi zapangisa mabanja ambiri kutha, zimenezi zapangisa mabanja ambiri kuyamba zigololo, zimenezi zapangisa ambiri kuchoka pamaso pa Mulungu. Inu amene simudalawe mbanja, nimati ndilize khwerere, nthawi iyi njofunika. Tikangokwatirana, kungochoka kuperekani perekani, pomwe paja galimoto imene timagwiritsa ntchito pa ukwatiyo ikunyamuleni yomweyo ikakusiyeni ku lodge. Nthawi yanu ya honeymoon kamukakhalako masiku 3, masiku 3 amenewa zonse zofunikira za ku honeymoon zikachitike. Mukakhala mukuyala mapulogalamu anu, mapulani ya banja lanu kumeneko mukukapuma, ena kutumikireni. Ndimanena dzulo, imakhala nthawi yanu yoyamba kudziwana koyamba, matamando oyamba, malemekezo oyamba, kucheza koyamba kumeneko. Zinthu zina zimakhala mabanja zigwedegwede, zikumagwebana, zichiyambi chache nchosalongosoka, chiyambi chosalongosoka. Mukufuna kuti mkazi wanu adzichita chani? Zimene zitimakambirana ku honeymoon. Mkazi wanga, masomphenya anga ndi awa, chokhumba changa, mkazi wanga adzikhala motere, adzichita motere, adziyenda motere, adzivala motere, izi izi. Nayenso mkazi anene chimene ndinkapempherera kuti Mulungu akandipasa mamuna, mamuna ameneyi adzakhale motere, adzachite motere, adzayende motere. Ku honeymoon, wakulu anati kuongola mtengo ndi bwino kuwongola ukali waung'ono. Mukukumana kumene ku honeymoon, nenani letu, khazikisani chimene mukufuna, khazikisani, khazikisani. Mufuna banja lanu ikhale yotani? Khazikisa. Zimachitika zimene ziku honeymoon masiku oyambirira. Koma mukadzilekerera, zilipo dzina mwina pachibwenzi mudadziona zimene akazana kuchita koma simmakondwera nazo. Ku honeymoon zidzudzuleni. Ayi, mkazi wanga, atamvera khalidwe ili ayi, machidwe awawa ayi, mavalidwe awa ayi, izi izi ayi, ine ndikufuna udzipanga dere, udzipanga dere, udzipanga dere, udzipanga dere. Ku honeymoon mudadalisa ukwati wanu, mudali nayo nthawi imeneyi. Ndemanga ina dzonena kuti abusa amene mwafotokozeramu, ndikusweka kuti ndipite ku honeymoon ngakhale banja ndidadalisa kalekale. Fati tengani tipite. Haleluya, haleluya, haleluya! Ambuye akudaliseni. Tapitani, tapitani. Honeymoon, honeymoon, mukhale naye mkazi kwa chaka. Musamakonde kuyendayenda. Mumathawa chani? Ndimafuna ndidandaulire kwa anzathu amene mukugwira kunja. Sikulakwa kupita kunja kugwira ntchito, koma mudzilingalirako kuti mudasiya mwana wa mwini amene ali mkazi wanu, and amene mudansiya uja ndi munthu, si mtengoyi. Thupi iyi, thupi iyi ili nzofuna iyi. Tikuyamika kuti chakudya mumagula, tikuyamika kuti ndalama mukutumiza pa Elo, pa Isa, pa Mukuru, pa Airtel Money, pa Mpamba kandi ku banki. Njala sikuti akusowa chakudya, aa, koma akusowa inu. Mwa inu muli dzabwino. Believer, tidadzikambirana mbuyomu, muchilengedwe cha Mulungu, mwa mamuna Mulungu adayikamo dzabwino. Mkazi wanu, mkazi wanu akukufunani. Mudamgulira chifoni chodula kwambiri. Nzona mumalankhulana pa video call, koma muli patali mpatali. Pali zina zimene sizikuchitika ngakhale mukulankhulana pa video call. Mkazi wanu akusowani. Mamuna wanu akusowani. Bwerani, bwerani, mudzitengako katchuri, mudzitengako ka holiday. Awuzeni azunguwo, awuzeni abwanawo kuti ndipite kumudzi, musabisire kuti mkazi wanga ndamusowa. Haleluya. Mufunidwa. Haleluya. Amayinso, nenani momasuka. Fuka ena mwamba kale, "Darling, darling, tabwerani." Ndi amayankha choncho, "Chovuta ncha school fees, sindikutumisa." Iye atauza kuti school fees ikulowa, ana kuphunzira, koma inuyo kunoko kulibeko. Ndiufunani, ndakusowani. Sisamanyazinso tuya. Muuzeni ndithu chonje, "Abanda, abanda, ndakusowani. Chaka chino nchachingati? Ndine munthu, abanda, ndine munthu, ndakusowani. Chonde bwerani, bwerani." Haleluya. Dzaka dzingati muli konko, madala? Tisamayikane pa mayesero ya. Musanchimwise mwana wa mwini. Ena, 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 ena 5 years, ena ndikulankhula pano kuthamangira chaka cha 10. Mukhala bwanji kumeneko? Pena dzamba ukayikisa kuno. Kodi inuyo mupuma kuti, kapena muli ndi kena kapadera? Mukulimba mtima bwanji, munthu wa bambo? Simungabwere pachaka, simungabwere kamodzi mDisembalamu, pamakhala ma holiday, anzanu amabwera, inu bwanji simukubwera? Pena pake maganizo, munthu ndi munthu, amaganiza zambiri. Akazanu, tamabwerani ku holiday. Haleluya. Tikamatalikira naso kwambiri, tinazikamba mbuyomu, timapereka mpata kwa njoka dzija zimene mayi Adamu zidavuta chifukwa chakutalikirana, chifukwa chakutalikirana. Ndiyamika Ambuye, muli ndi mkazi wabwino kwambiri, wolimba mtima, amene satengekatengeka. Mkazi wanu ngolimba mtima kwambiri, alibe chibwana and ngodzisunga kwambiri mkazi wanu. Muli ndi mkazi wabwino, musanchimwise. Bwerani ku holiday. Haleluya. Honeymoon, honeymoon. Ino amene mukudalisa maukwati anu pompano, tapangani plan. Mukapita kuti ndi akazi? Tikakudalisa ukwati wanu mwezi wa mawa, mukakhala kuti mwapadera? "Atabusa, tili kale kuno, ine ndi mkazi wanga awiriwiri, nyumba yathu, ana onse tasiya ku Malawi, and kunyumba kukakhala honeymoon." Ambuye alemekezeke. Haleluya. Loleni, loleni ndipereke katundu wa lero. Tawerenga Deuteronomy chapter number 28. Mukumbukira brief, timanena kuti buku la Deuteronomy yagawidwa magawo atatu. Gawo loyamba, chapter 1 mpaka na chapter number 4, Mulungu amakumbutsa kukhulupirika kwake. Adakhulupirika bwanji Mulungu ndi makolo? Adachitanji Jehova pa mbumba yawo? Paja anthu andi alendo awa, Mulungu akuauza zimene Jehova adachita mbuyomu ku Egypt, zidakhala bwanji mu chapter zinayi zimenezi. And kuchokera chapter 4 mpaka na chapter 20, 26, mpamene timaloti malamulo aja kubwerezedwa, malamulo akuabwereza. And 26 mpaka na 34 mpamene pali malonjezano. Moti pamene tawerenga apa ndi gawo la malonjezano. Mulungu akulonjeza, Mulungu ali mmapangano. Believer, tiupembedza Mulungu amene ali wokhulupirika pa malonjezano. Mulungu uyuyu akalonjeza chinthu, chimachitika. Patalike, pafupike, chidzachitika. And Baibulo mwadzadza ndi malonjezano ambiri pa ana Mulungu amene angayende mchiyero. Jehova adalonjeza. Olimba mtima onse, Jehova adalonjeza. Otembenuka mtima, pali malonjezano. Mulungu atilonjeza zambiri, believer. Lero tikuona lonjezo imodzi mwa malonjezano. Malemba akunena kuti kwa onse achangu pali malonjezano. Achangu, lero tikukambena zachangu. Believer, dziko langa ladzadza ndi anthu ochita zinthu mwa late kwambiri, wochita zinthu mochedwa. Nthawi zonse ngochedwa, machitidwe ochedwa. Zimene zizapangisa ambiri kuyenda m'mavuto chifukwa chakuchedwa, zapangisa ambiri kukulukutikabe chifukwa chakuchedwa, zapangisa ambiri kusalongosoka chifukwa chakuchedwa. Baibulo nakuti, "Kudzali mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu mwachangu." Pamenepo kudzali ndi lonjezano mene, kudzali mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu mwachangu. Kutanthauza kuti kudziko kuno anthu amamvera, koma kuchedwa kwadzadza ambiri. Lero mawu a Mulungu akalankhulidwa samamvera mwachangu, samachita mwachangu. Ndiadzaona kuti ndichitabe, ndichitabe, ndichitabe. Zimene zizizapangisa ambiri moyo yawo kukhalabe pachimodzimodzi. Believer, Mulungu ali ndi madalitso ako. Chimene chikusoweka pa moyo wako ndi changu. Mulungu akonza zabwino zonuna pa moyo, koma chimene chikusoweka pa iwe ndi changu. Mulungu pali mapangano opsa kwambiri pa moyo wako, koma chimene chikufunika pa iwe ndi changu. Khala wachangu pakumvera, khala wachangu pakuchita mawu, khala wachangu pamaso pa Mulungu, khala wachangu machitidwe ako, khala wachangu paliponse, khala wachangu. Baibulo linakuti, "Kudzali mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu mwachangu." Mukadzamvera, mukadzamvera mwachangu ndi kuchita malamulo onse amene ndikukuuzani lero, Jehova Mulungu wanu adzakukuzani kupambana mitundu yonse pa dziko lapansi, and madalitso awa onse adzakugwerani. And zimenezo kiyi wake ali m'manja mwathu. Kodi tikufuna madalitso a Mulungu kuti agwe pa miyoyo yathu? Kiyi kuchita zinthu mwachangu. Kodi tikufuna kuti Jehova atikweze kuposa mitundu yonse? Believer, Mulungu amakweza. Mundimva? Mulungu amakweza, amakukweza ngakhale pachuma kukukweza, amakukweza ngakhale pa ntchito kukukweza, amakukweza ngakhale ku utumiki kukukweza. Pali ena akakhala pamalo sakhala otsatira, amakhala atsogoleri. Kulowa gulupu bwanja da amene ndi admin basi, apaseni chochita. Kulowa pa fellowship, ambale, apaseni chochita. Kulo kuchalichi, kuchalichi dzimaudindo dzawo Mulungu amango akweza. Mudziwe chifukwa chani? Pali chinsinsi. Khala wachangu, wachangu pakumvera. Muzikhala wachangu pa gulupu pano, wachangu pakutsegula message ndikuimvera nkumanena kuti, "Amen, I'm blessed," kunena chimene wamva message changu. Uzikhala wachangu pochita follow mapulogalamu apano pa gulupu pano. Uzikhala wachangu kaya pali zosonkhasonkha, uzisonkha nawo mwachangu. Ena kati zosonkhazi amadzapereka mpakana deadline ija itadusa. Uzikhala wachangu, changu pakusonkha. Ngati pali maukwati, kupanga changu pakusonkha, osati kudzadalisa ukwati, ukwati ujotatha. Aa, ndi mzimu wochedwa. Uzikhala wachangu machitidwe. Akamati kupereka chakhumi, ukangolandira chakhumi chako usadayambe kudya, uzikhala wachangu. Usadayambe kugwiritsa ntchito yamba uchosadatu chakhumi upereke, ndi changucho. Ena amati, "Ndipereka chachikhumi ndiyambe ndatani, ndalemba bajeti yanga kaya, zosalazo zikhale chakhumi." Ndiye kuchedwako kumeneko, ndiye kuchedwa, chinzimu chakuchedwacho. Sitimapereka zosala chachikhumi, aa, timamba kuchosa yapamwamba, tithe yathu ichoke, 10% ichoke. Tikangotulusa imeneyo, mpamene timapanga mabajeti pa 90% yosalayo. Uzikhala wachangu, uzichita mu zinthu mwachangu. Ndimafuna ndilengeze kwa Ayuda, ndimvereni, muzikhala achangu ngakhale ku ntchito. Ena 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 nthawi zonse kuchedwa ku ntchito, kufika pa gate kumangonama basi, "Ayi, ayi, mwana anaduwala, mthupi mwa mwana simudali bwino." Zammutu ankunena sizona, ayi, ayi, mmutu mwake. Panseupa a traffic anavuta kwambiri, sadaimetu yayi. Ntchito umayamba 7:30, kunyumba kwanu mukunyamuka 7:30, mukafika nthawi yanji? Mukafika nthawi yanji kuntchito? Muyuda udzigwira nthawi. Mundimva pa ulendo, bwana dzimva nanu bwino, adzimva nanu kukoma. Changu, udzifika pa ntchito paja olo to 7, ndikumalowa mkati muja ili past 7. Bwana uja akamayenda kukuona utafika kale past 7, ikamakwana hafu iwe uli kale mu office. Kaumagwira chani? Wamba kale kuweka. Zimenezi zimakupangisa kuti Yehova akukweze kuposa kugwira ntchito ena. Mufuna promotion, koma ndinu atambwali, mmakonda kuchedwa. Zotsatira zake alendo amakwezedwa muli pompo chifukwa cha kuchedwa. Ndikukamba ndi ambiri amadandaula, pali madando, ndayamba kale, sakundikweza, sakundikweza, sakundikweza. Ndi wachangu machitidwe. A headmaster amakudandaula, ndi wachangu. Ukangolandira kuledzera kutani, masiku 3 osabwera kuntchito, ukadzabweranso kuntchito day imeneyo onka mphunzitsi kubwera past 11, ukubweranso maso ali phiu, ndiyofuna kuti ukwezedwe ukhale deputy head. Angakukweze? Angakukweze? Tikhale achangu, achitetezo kubwera kuntchito, tikhale achangu, madokta tibwere kuntchito mwachangu, mwachangu. Zinandikhudza, vice president amayendera, ndikufika pena kupeza ndithu mabwana sadabwere kuntchito. Kakudali kuchipatala, kakudali kuti banja. Kodi mzimu umene uwu tingakwezedwe? Ndimafuna ndilankhula ndi wina wake. Jehova amakweza anthu achangu, Jehova amadalisa achangu, Jehova amachitira zokoma anthu achangu. Pali malonjezano kwa anthu achangu, pali zonuna kwa anthu achangu, pali madaliso kwa anthu achangu. Believer, udzichita mwachangu zinthu zako, khala wachangu. Amama, muzikhala achangu pakumvera, changu. Ena namuna nomakudandaulani, koma muli ndi mzimu wochedwa. Zimene amuna adakulangizani chaka chatha, mpaka pano simudayambe kuzitsatira, kuchedwa. Mamuna akati ichi sintha, udzisintha mwachangu. Mundimve, mwana Mulungu, muzikhala omvera. Kumvera mwachangu umakwezedwa. Kumvera mwachangu, believer, tamvera, umakhala woposa mitundu. Kumvera mwachangu pali madaliso. Kumvera mwachangu pali malonjezano amene Yawe alonjeza pa ana ake. Believer, khala wachangu pakumvera. Abwana akanena, kuchita mwachangu. Akakutumani, tapita kwakuti, suti mpaka nodikirire mpaka na 40 minutes ithe usadanyamuka. Aa, akerena dzina lako, Mr Chintengo, kuti sa bwanji mutapita pakuti mukapange zakuti, pomwepo kunyamuka. Kandiwe dalaiva la makiyi manja, pomwepo kakakakakaka rrm, pasachite kudusa mpaka na 4 minutes. Aa, nyamuka, kapanga chimene bwana akuuza. Zimenezi zimakukweza, madaliso a Mulungu amakhala pa iwe. Apa ntchito nonse, khulupirikani pakusunga nthawi, khalani wachangu, gwirani nthawi ya ntchito yanu. Chofunika changu kuti tikwezedwe. Mulungu amayang'anira ana achangu, achangu pakumvera, achangu pakuyenda mawu, achangu pakumopa Mulungu, achangu pamachitidwe, achangu pakutumikira, achangu pakudzipereka, achangu pa chilungamo. Changu, changu. Ndikunena ndi wina kundivomereza, abusa, paine ndi pali chinzimu chochedwa, chilichonse chochedwa, chilichonse chochedwa. Changu, changu, khalani achangu. Olopa kulowa mbanjaso muzikhala achangu. Madala mpaka na zaka 50 akaza kusowa, huh? Sukulu mudamaliza, chovuta ncha? Chovuta nchani? Muli mnyamata wa mphamvu zanu, mukhoza kumtumikira mkazi wanu, kucheza naye mkazi wanu onka mnyamata. Mudikira muchite ukalamba? Changu, Mulungu amakukweza kuposa mitundu onse. Mulungu amakukweza. Believer, fa ndipemphere kupemphera chinzimu cha ulesi kuti chisamuke mwana Mulungu. Atate, mdzina la Yesu, dziko langa kwadzadza ambiri ochita zinthu mochedwa. Ndikudzudzula chinzimu chochedwa mwa mwana wanuyu. Mthandizeni kuti akhale wachangu machitidwe. Ali pa ntchito, kusoka khala wachangu ku ntchito. Mu dzina la Yesu, ngwa business, azikhala wachangu pa business yake, samachedwe. Mu dzina la Yesu ndikupemphera ndi mtumiki uyu ali mmaudindo pa gulupu, azikhala wachangu machitidwe ake, wachangu, wachangu pakuthandiza osowa, wachangu pakupereka zazikhumi, wachangu, wachangu, wachangu ngakhale pa zaulimi akhale wachangu. Jehova, mwalonjeza kuti mudzamkweza. Mwalonjeza Jehova kuti madaliso adzakhala pa iye akangoyamba kukhala wachangu, wachangu m'banja lake, wokonda mkazi wake mwachangu, omvera mwamuna wake mwachangu, wachangu ku utumiki kuti ntchito ya Yawe ipite chitsogolo, wachangu pa zosonkhasonkha, wachangu Jehova kuti mumkweze kuposa onse. Muchiteze Ambuye polemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.